Ne si kɔ ɖe ɖo mía tɔgbuiwo gbɔ le mama mamawo hã nasi be fifia nye nugɔmedzege asi ne dua kple tɔgbuiwo loo. Tɔgbuiwo mamawo míese egbea edua míesia míesi. Via fi wòdena na goa zere ne zere ketɔwo dzi. Ame vɔ̃wo toe, ame vɔ̃wo toe, ame vɔ̃wo toe. Mía toe nye fie, fievia fie wòdena. Na goa zea ne zere ŋutsu ketɔwo, nyɔnu ketɔwo dzi. Tɔgbui tsiba tsiblago tsibaglo meyɔ. Tɔgbui tsiblago meyɔ. Tɔgbui tsibago evelia meyɔ. Aŋlɔ be gbetɔe nye gbea. Ƒe aɖewo va yia tɔgbui tsibago gbãtɔ me atsibago gbãtɔ menɔ anyi o. Ale be ƒomea da ʋu kekeake ƒe geɖewoe nye yi. Le woƒe gbagbadzedze asi va dze wo ɖekakpuia dzi ale be wokɔ da ɖe tɔwo teƒe. Le nyateƒe me ɖe, ame tɔwo teƒe woɖoa ku ɖo eye woda wo ɖe tɔwo teƒea. Egbea wode yi asi nye wode yi asi ne nye tɔgbui ɖa le ave ke etɔ̃lia. Metsi atsitre ɖe woe ƒe alɔgoa ƒe ŋkɔme be maka tamu no. Tamu ye wokana ne fiawo yi ke wònya nubabla nɔ wo domi. Magblɔ woƒe nya nu. Le nyawo nyateƒe ma, aŋlɔ aʋa ye woɖu wo dzi wònye atamu na wo wotsɔ ka atamu na wo nɔewoe. Ta ye míeli egbea ame aʋa yiwo katã si aŋlɔ wònye atamu nya na wo ye matsɔ gaka atamui no. Le nyawo nyateƒea etsa ʋagbedzi woɖoa fia me lena. Ale be wokpɔ amea ƒe nuteƒewɔwɔ ye wote ŋu wolénɛ dana ɖe tɔ teƒe be akplɔ yewo le kelevɔ kple zãvɔ me gake gba aʋaʋawɔ megali o. Ke boŋ ɖe eŋu ye ke gba nye dudzadzraɖo, ƒomehehe, nɔviwɔwɔ, edulɔlɔ̃ kple nuteƒewɔwɔ ye nye nu yi ke li egbea. Ta le ƒomea ƒe gba ŋkutsatsa ŋu keke ɖi le nyawo nyateƒea menye wɔmenyenye yi tae o ke boŋ nu yi wokpɔ le mɔ yi tae wotɔ asi edzi wodam ɖe tɔwo teƒe. Míaƒe dzixɔse nye yi be míewɔe woƒe dzixɔse nye yi be eye míedam ɖe tɔwo teƒea ao tɔwo ƒe gbe. Togbɔ be viritɔ mewɔ tɔ nugbe o hã míaƒe kakaɖedzi nye be ao nu mawo ye nàlé ƒomea ɖe te le nu yiwo katã me woto ŋu keke fi egbea míeva ɖo afi ya nàwɔ wo pɛpɛpɛ. Tɔgbui Tsiblago evelia. Le nyateƒe me ɖe, ao, mí katã le afia viwo míenye. Yi ta ne nane ate ɖe mía dzi ɖe, nàɖo to mí. Nenye be nège ɖe mía tɔ Kristotɔwo ƒe agbalẽ me ɖe, Kristotɔwo ta wuienyi kpikpi wuiadre, fi ma woŋlɔ ɖo bena le dzrewɔna me ame gbãtɔ dzena abe dzɔdzɔetɔ ene, ye ame evelia va kɔ nya me ye wotsɔ fia ne dzɔdzɔetɔ. Nenema koe mí katã míele afi ya li. Míaƒe mɔkpɔkpɔ nɛ be ne be nane do mo ɖa ye mía dometɔ aɖe te ɖe ŋuwò be amegaxo tɔ ko nàkpɔe bena ɖe awoe wòva kɔ yealé ame ɖeka wu ne nɔviwò. Efia Rosa nya kpawo kple eve me hafi etsɔ fia. Efia mexɔ se bla ɖe eteviwo ŋu o. Ye efia ƒe agbenɔnɔ ɖe nye nu yi ke edu alo ƒomea srɔ̃na. Ya tae míeda wò ɖe tɔwo teƒe gbã be nàkplɔ mí de kiwɔke ye nàhe mí ale míeno bla e kukɔtsia te kpe ƒuƒu kaka míado le kukɔtsi ma te. Ta wode yi asi na. Ao le nyawo nyateƒe ma akpa bena ɖi ekea ye tu ye ekea ye dzi ye nenema ke nuvie sɔna hafi yeɖoa xa hã. Egbea míakpo ta le to me eye míakpo ta tso tagba. Asimo tona menye nuvi o. Ta míaƒe dzixɔse abe woe balɔgo ene ƒe dzixɔse nye bena ɖe akpe ɖe tɔgbuia ŋu yewo zi nale yewo gɔnu nale zi ye a le wò nuteƒekpɔkpɔ le wò dusasa kple tɔwo katã ɖe àtsɔe awɔ atsi ƒomea li. Ye míaƒe dzixɔse nye be ɖe mate ŋu atre xevimɔ aɖeke nɛ wòahanye nu yi ke mewɔ ɖo o. Vovototo le gbotaɖoa kple fia domi. Wò dɔwɔƒewo wole vovo. Egbea míeda wò ɖia, ao menye nu be nàʋli nu kple fia o. Ke boŋ hã nenye ŋgɔgbe na nu yiwo ke nàkpɔ ade dzesi be ne yi ale menyonyo gɔ emɔ ƒe aɖaŋu wòle be nàɖo nɛ ale be nàwɔe. Nu yiwo katã míewɔ ma fiafia ɖi wòate ŋu ade fie ye tɔgbia hã naƒo wɔ ɖe aɖu ŋu. Ɖokoe xeyiwo katã wɔm míele ko hã va dze bena ɖe wò afɔɖeɖe aɖewo ahe dzɔgbevɔe aɖe vɛ ne ƒomea ɖe ke kunu helua ɖe ano kɔtsi dzi na wò. Ye nenye be Mawu awɔe be míwo katã míegblɔ fia ne si míawo gbe nazɔ ɖe ŋgɔ ɖe, yayra yiwo katã le zia ŋuti ɖe ave dziwo kekekeŋ. Anɔ gbe aƒo ŋgɔgbe ƒo ɖe aɖu ŋu. Ye dɔ yi wɔm nèle hã axo ŋgɔ akpɔ ŋgɔgbe yiyi le wò dɔwɔna me. Vɔntɔe nye yi. Mía tɔe nye fie. Efie via fie wòdena. Ne agbɔdza ne dze ɖe nyɔnu ketɔ, ŋutsu ketɔ dzi. Ame vɔntɔe nye yi. Ame vɔntɔe nye yi. Ame vɔntɔe nye yi. Mía tɔe nye fie. Efie via fie wòdena. Ne agbɔdza ne dze ɖe ketɔwo dzi. Tɔgbui atiba glo evelia. Tɔgbui atibaglo evelia. Tɔgbui atibaglo evelia. Meyɔ wò, meyɔ wò ye gbɔ ye tɔ. Nyemeyɔ wò ɖe vɔ aɖeke dzi o ke ɖagbe sɔŋ. Le ƒe gbogbo aɖewo va yi ezikpuia enɔ ƒuƒlu si ke fia be atibaglo gbãtɔ yi ke yi kɔƒea ɖeke menɔ zia dzi o. Ale be eƒe nugblẽƒeawoa, míwo ŋutɔwo míefili le aƒea me alo míekpɔe le aƒea me. Ezi ɖe sia ɖe la ŋlɔ ma edze be fia nanɔ edzi. Ta eyi ke ƒomea tse ŋku ŋu ye asie va dze dziwò le wò nuteƒewɔwɔ ta ye egbea wokplɔ wo va kɔnyiƒea ne woakɔ wò akɔ da ɖe. tɔwo teƒe le zia dzia, akpe ko míada ɖe xema katã ta. Gakea egbea míekana atamu ne efia yi ke gegem ɖe zia dzi. Ɖusiawo va gblɔe ho. Aʋa yiwo ke ne si mía tɔgbuiawoa ye míezãna gba ekɔkɔ ka atamu ne mía nɔewoe. Egbea aʋa megali o. Ale be woakpɔ wò kalẽwɔƒe ale nèkɔ trɔ tamee hafi woada wò ɖe zi dzi o. Gake aʋa ye gakpɔtɔ li. Egbea susumeʋae li. Ale tututu nawɔ ana be ƒomea natsi ɖe ŋgɔ, aŋlɔdoa nayi ŋgɔ. Ɖeviwo ƒe sukudede kple tsɔme katã aʋa ma li kpɔtɔ li egbea. Susu ma ta ne va nɔ zi dzia meganye tu da ge nala o gake etu mawoa wogbugbɔ li ale be ye ƒomea kpɔ wò ŋudzedze ma le ŋu o. Ye wòkɔ wò kɔ da ɖe zi dzia míawo hã míexɔe se be gbɔna nuteƒe wɔ ge. Gake yi ke ko nànɔ zia dzi evɔ ko. Nu mawo wɔ yina ɖo azɔ. Míahiã o be ge ɖe mía dome míade ŋugble hene dua ƒe tsitsi alo nuteƒewɔwɔwo nabu o. Míanye tɔgbuizewu enelia, ame yi ke nye dome ʋalɔgɔ katã dzikpɔla. Atam kam na wo kpa ɖe aʋalɔgo dome ʋalɔgɔ teƒe be ne míedzi wò le gaƒoƒo mawo me eye míekpɔ wò alo míme wò nuteƒewɔwɔ kpɔm o, míakpɔ nonobeno, míakpɔ taletono ye míakpɔ datsutagbano. Ewu ame aɖewo wu nɛ, fli ame aɖewo. Elabe efia ƒe nɔƒee nye akpa ma. Gakea meƒo mɔkpɔkpɔ ya mana nànya be le fiagblɔawo katã le aƒea mea, ewòe nye second in command. Eme nenɔ etame nɔ menye efia ƒe dɔtsɔvie wokɔ wò ɖoe o. Efia ƒe kpeɖeŋutɔ ye nènye. Ne efia de ŋugblea, ewòe nye ame gbãtɔ wòɖina. Susu ma tae ne efia meli o, wòzo mɔ yi afi aɖe ye nanewo hiã le aƒea me wòdze be ame nawɔ dɔ be fia nea, ewòe. Gake ɖeko mefiaɖuƒea xɔ ge le esi alo nuwɔnawo nava dze abe wòe nye efia ene o. Gake yewo kpeɖeŋutɔe nènye. Wobe agbotaɖoa la mexɔ se bla o elabe ne wò nane si ke ava nye fuɖeɖe ne tɔgbuia ke eku heloa ekɔ nɔ ge no. Gake ne nexɔe de eme be yeawɔ ɖe sia ɖe ne efiaɖuƒea nade ŋgɔ tso wò dzi mea, ke yayra ɖe sia ɖe yi ke nele zia nua, ekɔ ge ɖe dziwò. Amen. Mía tɔe nye fie, fievia fie wòdena na gɔdza edze ɖe ketɔwo dzi. Ame vɔ̃wo tɔe yi, ame vɔ̃wo tɔe yi, ame vɔ̃wo tɔe yi. Mía tɔe nye fie, efievia fie wòdena na gɔdza edze ɖe ketɔwo dzi. Ame vɔ̃wo tɔe yi, ame vɔ̃wo tɔe yi, ame vɔ̃wo tɔe yi. Mía tɔe nye fie, efievia fie wòdena na gɔdza edze ɖe ketɔwo dzi. Tɔgbui atsibaglo evelia. Gbetekpe evelia. Tɔgbui Atsiblago Gbetekpe evelia. Tɔgbui Atsibaglo evelia. Enye tɔgbui kpe mini gawu atɔ̃lia. Enye tɔgbui kpe mini gawu atɔ̃lia. Enye tɔgbui kpe mini gawu atɔ̃lia. Mele atsitre ɖe ŋkuwò me nyiɖi ha be ma aka atam na wò. Ewò nye ŋlɔ wo medɔ yi ɖe mo na amedzroa o, menyi ba. Egbea wokplɔ woƒe dzogoe eva de hɔ̃ tame na wo eye ne eɖo afia fifia ezu fiawo dometɔ ɖeka. Ŋugble yiwo katã nuƒoƒo yiwo katã woƒo na wo do ŋgɔ eye wofia wo le xɔ me. Wo katã wode le wò gbakɔ wodzedze ge wò dɔwɔna me keke naɖo yɔe. Nu yiwo wogblɔ na wo be mègawɔ o wonye nuwo yi ke le me le ge ɖe asi sesĩe. Mewɔ ge be mawɔe kpɔ o mele eme o. Gake eye wogblɔ nya geɖeawo na wo xoxoa, tɔnye koe nye ma ɖo ŋku edzi na wo be ao, efiahawo dome ya nège ɖo fifia, se kple ɖoɖowo li. Woyɔ ge ɣeshiaɣi na ahom tutum, etsi zazam. Nyidɔ ʋuʋum ye hiahiã ɖe va wo yɔ ge kɔ woyɔ ge ne tsotso ge ɖe wo ŋu. Evɔ ne woyɔ wò ye mètso ɖe wo ŋua, ne woyi egbɔ woakpɔ datu tagba na wò. Egbea hã matam kam o. Egbea eve ƒuta. Egbea kevi tsɔtsɔ ne ŋutsuwo ya aʋa megali o. Nu ye lie nye be nakpɔ dua ta. Nu ye lie nye be nakpɔ dua ta akpɔ ɖeviawo dzi. Etsa ŋlɔ avɔwo tana. Aŋlɔvi menɔna striti dzi enɔ yiyim o. Egbe ya nege ɖe agble ya me hã, ame aɖeke megayi dansi nayi kpli o. Ame aɖeke megayi bɔbɔbɔɖuƒe nayi kpli o. Mama ɖewo ta avɔ ve ebla ta. Ale nebu ɖokuiwòe nenema kee dumeviwo hã wobu ge ma.